songon birubiru na libu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut hagedukonnami dohot pangalaosionnami, marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho. Asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamu songon aduk bunga dandang, bontar do bahenonku songon ita. Nang pe rara songon aduk hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel ni Minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian 1 Tesalonika, bindu 5, mamungka sian ayat 12 sahat ro di ayat 24. Tajaha ma marsikat coreng. Huelek-elek hami ma hamu ale angka dongan. Tanda hamu ma angka na mangkalojahon hamu, angka na manguluhon hamu marhite-hite Tuhan i, ro di angka na paingothon hamu. Alai hupaomboi hami ma hamu ale angka dongan, sai paingot hamu ma angka na so maradat, apuli hamu ma angka siotik roha, anju hamu ma angka na gale, lambas ma rohamu dompak saluhutna. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna, ai i do dipangido Debata sian hamu marhitehite Kristus Jesus. Unang lea rohamuna di panurirangon. Pasiding hamu ma nasa rumang ni na roa. Haposan do Ibana na manjou hamu, sai pasautonna do i. I do sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hapotosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so tubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajar do Ibana di hau pinarsiajaran. Resort Taput, Minggu 24 Agustus 2025. Topik: Asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng-lelengna. Tingki na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggu sadari on i ma Minggu pasampuluhon dung Trinitatis, na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Topik: Asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng-lelengna. Na paduahon, bantuan dana tu HKBP Bumi Anggrek manang pelean amplop. Sadari on, Minggu 24 Agustus 2025, di parmingguon manogot, arian dohot botari, papungu pelean hujolo do hita laho manumpahi pembangunan gereja HKBP Bumi Anggrek. Hombar tusi, siparjamita di parmingguon arian i ma Amang Pandita Burhan Sianturi, S.Th., Pandita sian HKBP Bumi Anggrek. Patupa sosialisasi do panitia dung sidung manjaha tingting, tapasahat ma i sian ias ni rohanta. Na patoluhon, partangiangan uli. Di ari Rabu, 24 Agustus 2025, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta partangiangan di WIB, di bagas ni na parjolo, di bagas ni keluarga ni Amang H.A. Sitorus, Inang M.R. boru Siahaan, alamat samping PT Tosan Steel, seberang gereja WIB Betlehem. Na paduahon, di bagas ni keluarga ni Amang Sintua S. Tampubolon, Inang V. boru Hutagaol, alamat Gang Inpres di Parcapung WIB Galatia. Na patoluhon, di bagas ni keluarga ni Amang J.F. Simanjuntak, Inang R. boru Silalahi, alamat Gang SMP 1 44, Cakung Barat, WIB Epesus. Na paopathon, di bagas ni keluarga ni Amang Sintua S. Nainggolan, Inang D. boru Silaban, alamat Kampung Bulak, RT 19, RW 5, nomor 48, Penggilingan, WIB Kolose. Na palimahon, di bagas ni keluarga ni Amang Wilson P. Gultom, Inang M. boru Sinambela, alamat Jalan Kayu Tinggi, RT 3, RW 12, nomor 11, Cakung Timur, WIB Sampang. Husosoi hami ma tu sude ruas na di WIB i, asa ro ma mandongoti partangiangan i. Na paopathon, laporan pertanggungjawaban panitia live musik. Na di ari Kamis, 21 Agustus 2025, nunga dipasahat tu huria marhite parsermonan parhalado, laporan pertanggungjawaban sian panitia acara live musik. Rincianna i ma: pemasukan 60.885.000, pengeluaran 23.575.000, saldo manang naung dipasahat tu hurianta 37.310.000 rupiah. Na palimahon, warta pernikahan. Na naeng manjalo pamasumasuon do i ma Teguh Karmianto, anak ni Amang Amsir Naimuddin, M.I. Sampai Datu, alamat Jalan Cempaka Putih Barat 11, nomor 33B, RT 6, RW 4, Kelurahan Cempaka Putih Barat, Kecamatan Cempaka Putih, Kota Jakarta Pusat, ruas ni Gareja Protestan di Sulawesi Tenggara, Jemaat Immanuel Kendari. Dohot oloanna, Ines Rumondang boru Butarbutar, boru ni Amang Poltak Maruba Herdin Butarbutar, Feralita Turlianti boru Lumban Tobing, alamat Komplek Trias 2, Jalan Ampel 1 Cibitung, WIB Diaspora, ruas ni Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Pamasumasuon ni nasida di ari Sabtu, 6 September 2025, di Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Tuhan ma na mamasumasu parbogason nasida i. Na paduahon, warta pernikahan. Naeng manjalo pamasumasuon do i ma Daniel Effendi Pakpahan, anak ni Amang Lambok Pakpahan, Inang Bungalia boru Sinaga, alamat Banjar Sinaga, Desa Pardohan, Kecamatan Lintong Lihuta, ruas ni Gareja HKBP Pardohan, Resort Parulian Lintong Lihuta, Distrik 16 Humbang Habisara. Dohot oloanna, Novitri boru Hasibuan, boru ni Amang Nelson Hasibuan, Inang Rosmida boru Manurung, alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 23, Blok C, nomor 50, Cakung Barat, WIB Efesus, ruas ni Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Pamasumasuon ni nasida di ari Sabtu, 6 September 2025, di Gareja HKBP Pardohan, Resort Parulian Lintong Lihuta, Distrik 16 Humbang Habisara. Tuhan ma na mamasumasu parbogason nasida. Na paonomhon, panitia pesta perayaan ulang tahun gereja na pa-43 taonhon dohot pesta botilon taon 2025. Sadari on, Minggu 24 Agustus 2025, panitia pesta perayaan ulang tahun ni gareja na pa-43 taonhon dohot pesta botilon taon 2025 patupa sosialisasi di tolu hali parmingguon. Patupaonna ma i dung sidung manjaha tingting. Jala di ari Senin 25 Agustus 2025, pukul 19 WIB sahat tu na sidung, dipatupa do rapot panitia na maringanan di aula Gereja HKBP Resort Cakung. Pinangido ma tu sude panitia dohot parhalado asa ro mandohoti rapot i. Tuhan ma na mamasumasu panitia dohot parhalado paradehon ulaon i. Na papituhon, Dewan Koinonia. A, seksi A ma, seksi parompuan. Nomor 1, Ina Hanna, Kebaktian Padang. Di ari Selasa, 26 Agustus 2025, mamungka pukul 9 WIB sahat tu na sidung, Distrik 8 DKI Jakarta naeng patupa ibadah Kebaktian Padang, Ina Hanna se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Na maringanan di Buperta Cibubur. Utusan sian Gereja HKBP Resort Cakung 19 halak, Ina Hanna, na niuluhon ni Inang Pendeta Darna boru Lumban Tobing, S.Th., dohot Inang Sandewan Koinonia Sintua P.C. boru Simbolon. Biaya pendaftaran i ma 125.000 per kepala. Jala sude biaya na marhaporluan tu acara ditanggung sandiri manang mandiri. Na paduahon, seksi parompuan huria STH. Di ari Minggu 31 Agustus 2025, dung sidung parmingguon pukul 9.30 WIB, seksi parompuan Gereja HKBP Resort Cakung naeng patupa rapat koordinasi na maringanan di aula gereja. Pinangido ma tu sude seksi parompuan huria, SPH, Badan Pengurus Harian manang BPH, songon i nang perwakilan parompuan Galuh WIB, asa ro mandohoti rapot i. Na mangoluhon kegiatan menata tanaman gereja. Hombar tu program gereja, manang hombar tu program kerja seksi perempuan HKBP Cakung, Polsek Cakung, na martugas di bulan Agustus 2025, na gabe menata tanaman manang bunga di alaman ni gereja manang pekaraman ni gereja, i ma parompuan na sian Ulik Jeriko. Pinangido ma tu sude parompuan na di Ulik Jeriko, asa ro laho maninggalhon angka tanaman bunga na adong di alaman ni gerejanta. B, seksi ama. Kunjungan gerejawi. Sadari on Minggu 24 Agustus 2025, di parmingguon pukul 9.30 WIB, Gereja HKBP Resort Cakung manamuei punguan ama sian HKBP Bumi Anggrek, laos patupa koor do nasida dung sidung tingting on. Dung sidung parmingguon on, laos patupaon ni hurianta do, i ma acara ramah tamah na nidohotan ni punguan ama Bumi Anggrek, laos songon i pandita nang dohot sintua na ro sian HKBP Bumi Anggrek. I ma na maringanan di aula ni gerejanta, di jolo ni gereja HKBP Cakung on. Na manamuei i ma seksi ama. Na paduahon sermon seksi ama. Di ari Jumat 29 Agustus 2025, pukul 19.30 WIB, naeng dipatupa sermon seksi ama HKBP Cakung na maringanan di aula gereja. Husosoihai ma tu sude ama HKBP Resort Cakung asa ro mandohoti sermon i. Na paualuhon Dewan Marturia seksi musik. Dewan Marturia bidang seksi musik mambuka rekrutmen pemusik tu parmingguon kontemporer. I ma tu pemain alat musik keyboard, gitar, bass dohot drum. Tu sude ruas na berminat, asa mendaftar ma tu ketua seksi musik, i ma Amang Edon Hutauruk. Nomor HP 087782745401. Na pasiahon Dewan Diakonia. A. Seksi Diakon Sosial Kuria, kunjungan kasih. Di minggu na salpu dipatupa hurianta do mangunjungi ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit, na nihogasan ni pandita parhalado dohot seksi diakoni sosial. Na dikunjungi i ma na parjolo, Inang Nyonya Hutagaol Darmawati boru Siagian di Rumah Sakit Pekerja sian UIP Galatia. Na paduahon Inang Nyonya M. Nadia S. boru Sihombing di Rumah Sakit Pekerja UIP Galatia. Na patoluhon Marcel Tariang di Rumah Sakit Pekerja UIP Galatia. Tuhanta ma na mangalehon hapamalum ni sahit di sude ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit nang dohot di jabu. B. Pengunduran diri Dewan Diakonia Bidang Diakoni Sosial Kuria manang desa. Na di ari Kamis sermon parhalado 21 Agustus 2025, di nunga mangajukan pengunduran diri do Inang Sintua Santi boru Sinaga sian Dewan Diakonia Bidang Diakoni Sosial Kuria manang desa. Dibahen i sude tugas dohot kegiatan na marhadomuan tu Diakoni Sosial Kuria manang desa diambil alih Ketua Dewan Diakonia i ma Amang Sintua Hitler Sinaga. Sude tingting dohot tingting parhemengon boi ma tajaha di lambar tingting taganup. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap di goarna. Amen. Saonnari tabege ma sosialisasi sian panitia pembangunan gereja HKBP Bumi Anggrek. Horas ma di hita saluhutna. Las roha marpungu dohot angka na sahaporseaon di huriana HKBP Cakung on. Na parjolo mandok mauliate hami, inang pandita resort, inang Dangna boru Lumban Tobing, dohot Pandita Dialog Fernando Rajagukguk, S.Th., saluhut parhalado na adong di huria Cakung, resort Cakung on, nang hamu damang dainang na mangalehon partingkian tu hami. Rap marsaor hita di huria on mamuji pasangap goar ni Tuhan i. Didok natuatua, tinitip sanggar baen uruuruan, jolo pinabotohon marga asa taboto angka partuturan. Nang pe nian di huria i na marhahamaranggi do hita. Alai ala halak Batak hita, porlu do patandahonon dirinta. Ia ahu na margoar Sintua Timbul Malau, inang soripada boru Sitorus. Tolu ma dakdanak boru dipalumehon Tuhan i di hami. Hami mangula di HKBP Bumi Anggrek songon parartaon ni huria. Molo di panitia pembangunan amang inang, ahu ma na gabe ketua pembangunan ni hurianta i. Boasa hudok hurianta, ala sesama HKBP do hita, rap nampuna do hita disi. Jala las roha mamereng hamu amang inang, nunga tipak be ingananmuna marpungu. Ia molo hami di ruko, nga di ruko mangontrak muse. Alani do adong roha sian angka parhalado laho paturehon inganan na tipak nian. Dibentuk ma panitia pembangunan laho papunguhon dana. Molo hami marminggu disan, atung mansai sempit. Molo siarian songon on, mohopan do hami. Boasa mohopan? Boha na ruko do amang inang. Molo tabayangkon ruko, ndang siap be hami baris. Di luar ma. Disa do hami marminggu tu luar. Tabo be molo holan mohop. Boha ma molo ro udan? Ndang matoru do hami. Unang irimpu hamu holan kata-kata na hupasahat on amang inang. Boi do na sungkunonmuna tu dongannami, ahu ma kormannya. Naung ro berkunjung tu hami. Jala bangunan na tabangun, na naeng tabangun on amang inang, ndang boha parlas pok do. Hucaritahon hami saotik, dimulai hami membangun 2023 amang inang. Pencarian dana, sian internal nami dohot eksternal, dapot nami dana, boi ma holan mambaen tiang. Ancor mambaen tiang. Ndang adong dope diaha. Puji Tuhan ro ama ni hurianta marhite-hite mannek. Las tusi do buat hami amang inang. Ai ndang komplit lagi buat. Ai boha ma panasan do tong. Na dadu. Ai so adong. Holan tiang dope. Lantena pe ndang adong dope. Apalagi ro, apalagi tumpak do Tuhan. Las i do dalan nami mangido. Amang, molo boi nian, lehon hamu ma partingkian tu hami. Asa boi hami mangido pangurupion sian ruasta. Disambut dengan baik na uli ninna. I do parro nami tuson, amang inang. Jala parro nami holan na marimbi do hami ro marhitehite punguan amanami na adong dison. Alani i amang inang, mangido mangelek ma ahu tu hamuna songon panitia pembangunan, asa tumpangi hamu hami marhitehite amplop naung dibagi nangkin. Didok natuatua, otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Otik so sadia na pinasahatmuna i amang inang, mangkorhon do tu hami. Jala tangiangkon hamu, anggiat nian boi berlanjut bangunan nami i, asa unang hera bangunan mangkrak. So ma nuaeng ndang adong age boi marbuahbuah. Jala hami pe tong do papunguhon dana di internal nami amang inang. Alai tong dope ndang tuk laho pasaehon bangunan nami. Alani i do saulak nai mangido hami mangelek tu hamu damang dainang. Las ma rohamuna manumpahi hami. Anggiat nian boi saut sinangkap ni roha ni Tuhan. Tipak nian inganan nami marminggu songon hamu, HKBP Cakung di inganan on. Las roha. Molo holan masuk nangkiningan nama huingot ba, karena di huta gareja. Molo hami sai marminggu ruko. Jadi do garejana, nang ruko an. Molo dison pe HKBP Cakung dia, apa nang ma garejana. Kan gareja i. Alai amang inang, di pangujung hata hudok, kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, datanglah ke Bumi Anggrek dan kita bertemu kembali. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Horas, mauliate ma di hita saluhutna. Tapi memang sosialisasi sian panitia pesta guntor dohot pesta ulang tahun. Horas ma di hita amang inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Na huhormati hami, Amang Pandita Burhan Siapiapi, S.Th. Na hupasangat hami, amang inang dongan parhalado saluhutna. Tarlumobi ma tu inang uluan nami, Inang Pendeta Daniel Watobi, dohot tu Amang Pandita Bonardo Rajagukguk. Nang songon i tu hamu saluhutna, amanami, inanami, ruas ni hurianta HKBP Cakung. Nang songon i tu naposo saluhutna. Nang songon i dohot tu hamu amanami, inanami, na ro sian Bumi Anggrek. Mauliate ma tapasahat di Tuhanta, Tuhanta. Na tongtong do dilehon Tuhan di hita hasehaton. Boi hita marsaor tutu di Tuhanta di sadari on, di ma rap hita saluhutna mamuji pasangaphon goar ni Debata di partingkian on. Dison amang inang, jongjong do hami mewakili panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun di hurianta Gereja HKBP Cakung na pa-47 taon on. Tu hamu amanami, inanami saluhutna, dison hami sian panitia mangido mangelek tu hita saluhutna amang inang di atas doa di tangiangmuna amang inang, dohot dukungan, dohot dukungan moral. I ma di na laho mandukung pesta gotilon dohot hari ulang tahun ni hurianta na pa-47 on. Asa tongtong boi mardalan dohot denggan. Arap situtu rohanami amang inang, ingkon siparsidohot hita saluhutna. Ingkon saling mendukung do hita di ulaon on amang inang. Ndang boi ulahononnami on amang inang molo holan hami panitia. Ndang boi ulahononnami on amang. Ingkon rap do hita siparsidohot mendukung. I ma di ulaonta on. I ma di patupaonta ma di ari Minggu tanggal 5 bulan 10 2025 di gedung Sopo Marpingkir. Di Sopo Marpingkir do amang inang patupaonta ulaonta on. I ma songon tema sian Habakuk 1 ayat 13. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Subtema, melalui pesta gotilon dan ulang tahun HKBP Cakung ke-43 tahun 2025, mari kita memberi dengan sukacita dan tulus untuk kemuliaan Tuhan yang Maha Kudus dan yang Maha Tahu. Jadi, amang inang, didokkon hami do sian panitia tu hita saluhutna ruas ni HKBP Cakung, songon toktok ripe, toktok ripe minimal ma amang inang 300.000 per keluarga. Toktok ripe 300.000. Jadi songon donatur, i ma na parjolo, donatur songon uang pemasukan sian hurianta on, dipatupa panitia do, dipatupa panitia do amang inang. Molo di na pasahat donatur 2 juta, pasahaton ni panitia ma ulos hande-hande. Alai molo di na pasahat donatur 3 juta sahat 4 juta, dipasahat ma songket tuntuman siaptar, tuntuman siaptar. Molo pasahat donatur di atas 5 juta, amang inang, dipasahat ma songket tuntuman muara. I ma songon donatur na parjolo. Na paduahon amang inang, diparade do tong penjualan paket makanan khas Toba. Jadi, harap rohanami tu hita amang inang, boi ma dihubungi panitia manang dohot angka parhalado ni hurianta, manang na sitio huinta, molo naeng mamesan angka makanan khas Batak Toba, i ma songon na pinadar, panggang, na margota, arsik, boi ma amang inang tahubungi panitia. Parporsina 250.000 ma amang parporsina. Jadi tongtong do harap rohanami tu hita amang inang, tadukung ma tong ulaonta on. I ma na paduahon. Na patoluhon amang, pengadaan proposal dari korporat. Jadi tong do gomos pangidoannami tu hita amang inang, molo korporat on, molo adong di angka donganta manang na rekanta na karejo di perusahaan, boi do amang pasahatonta proposal tu nasida. Harap rohanami tu hita amang inang, jalo hamu ma proposal i sian hami panitia manang na sitio huinta be. I ma na patoluhon. Na paopathon, diparade panitia do amang inang penjualan kaos berlogo, kaos berlogo pesta gotilon dohot hari ulang tahun huria HKBP Cakung na pa-43 taon. Mulai sadari on amang inang, dipatupa do penjualan kaos berlogo di jolo ni gerejanta di tolu hali parmingguon. Na so gok mardalan, laos Di sian on pe tong do diparade amang inang. Jadi harap rohanami asa tong ma on tu hita hubungi angka panitia na di jolo, asa tongtong ma siparsuan hita inang. Alana terbatas do amang molo kaos on, holan 300 pis do, holan 300 pis. Jadi harap rohanami tu hita amang inang, molo parpisna 200.000 ma, 200.000. Boi ma annon tahubungi panitia na di jolo ni hurianta. Na paopathon ma amang inang, tong do songon na biasa, dipatupa do door prize. Door prize ima seharga 10.000 per lembar. Jadi tong do harap rohanami inang, asa tongtong saling mandukung hita di sude angka pelayanan di hurianta. Ima molo songon door prize, songon hiburan pertama. Hiburan pertama, hiburan menarik, sangat menarik do. Hiburan pertama dipatupa do AC, na parjolo TV 43 inch, ima hadiah utama, 43 inch, na paduahon AC, na patoluhon mesin cuci. Jadi asa tongtong marlumba-lumba hita inang ate mambuat manuhor. I holan hadiah utama do, godang do hadiah hiburanna. Godang do hadiah hiburanna, pos rohanta inang, godang do dibaen hami. Jadi harap rohanami amang inang sian panitia, asa tongtong tandukung, asa siparsidohot hita inang di ulaonta on. Songon i ma jo sosialisasi na boi hupasahat hami tu hita saluhutna. Mauliate ma, Tuhan ma na mamasumasu hita. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Tidak kenal ninna angka amang inang, sayang ate. Ia hami Pandita Burhan Sianturi, inanta Damai boru Sidi, alai nunga jumolo monding, dakdanak nami tolu, sada ma i boru siangkangan, tongon naung karejo di Jakarta on, paduahon semester 5 di Bandung, patoluhon semester 1, pe semester 1 di UKI. Mauliate ma damang dainang di parsaoran di tingki on, las roha nami, boi dijangkon hamu hurianta sian HKBP Bumi Anggrek. Laos pangidoan nami tutu di na tongon di angka amanami sian boru aman hurianta tu Bumi Anggrek di angka tingki na salpu ate, laos kunjungan balasan ma hami, laos on ma ra angka damang dainang. Songon na pinatorang nangkaningan, na pinatutomutomu ni ketua pembangunan laos partaon, i ma hurianta na di HKBP Bumi Anggrek, Resort Bumi Anggrek. Nga jongjong 20 taon, di 24 Juli na salpu ma 20 taon. I ma di rumput dope ate. Jadi songon na boi do mangagian tutu hami, boi do hami mangagian songon pandita, ojak hami di 3 bulan kurang dope. Jala on dope huria na dapot tu na naeng tahap pembangunan muse na laho pajongjonghon huria ate. Damang dainang, anggo au las rohangku ate, molo pe di 9 taon nai pensiun. Alai las do roha, roha do tutu asa lulu jongjong huria na di HKBP Bumi Anggrek ate angka amang inang, alani las ma rohanta manumpahi nang ulaonta anggiat bolas songon HKBP Cakung on nian. Nang hami tu angka tingki na ro on, boi jongjong nang hurianta, taboto do, ala sian Jawa Barat do tong hami ro sian Bandung di 3 bulan na salpu. Molo do memang di perizinan ate di tonga-tonga ni Jawa Barat, itulah sulitnya memang perizinan di Jawa Barat. Jadi pada tangiangkon ma, ndang adong gaya mustahil bagi Tuhan. Boi do i pahorsingon ni Tuhanta di tingkina muse angka las ni rohanta, las ni rohanami, nang las ni rohamuna. Tong mauliate ma nang di inang pandita, na malehon nang di parhaladonta pe nang songon i nang damang dainang, las rohanami boi masiumpahan di tonga-tonga ni ulaon tarlumobi laho padimun-dimun pajongjonghon hurianta HKBP Bumi Anggrek. Horas ma di hita saluhutna. Barita na uli sitangihononta di Minggu pasapuluhon dung Trinitatis, i ma sian buku ni Parpsalmen bindu 103, mamungka ma i sian ayat 15 sahat ro di 18. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Songon duhutduhut do ariari ni jolma na gale i, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana, jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna i. Alai anggo asi ni roha ni Jahowa sian salelenglelengna do ro di salelenglelengna di angka na mangkabiari Ibana, jala hatigoranna marnini marnono di angka na mangaradoti padang binahenna i dohot patupahon angka patikna i, i do nang sahatna. Di hamuna huria ni Tuhanta na hinaholongan, tontu didok jempek do ngolu ni nang jolma. Dia do perbandingan nuaeng na didok di hita, molo pe jempek gabur nang ngolu ni hajolmaon, alai berbanding terbalik do hita di bagasan na manghaposi asi ni roha ni Jahowa, jala hot do i saleleng ni lelengna. Antong di angka tadok ndang na marbiar i, alai memang kenyataan jonok do, jempek do, gabur do nang ngolunta. Tarlumobi ra partingkian on ate angka amang. Paling ra di angka lansia nama, anggi nuaeng ala ni godang ni sipanganon, godang ni angka dohononta ma, boha ate, sinamoto dohot angka makanan siap saji, godang ni masam ni sahit nuaeng na taida tongon di partingkian on ate. Jadi, membuat kita was-was, membuat banyak sekali sakit penyakit. Jadi, untuk toho na ate angka amang inang, didok statistik Indonesia, umur Indonesia sekarang rata-rata 60 tahun sudah meninggal. Ai 60 tahun, 65 mana, kisaran 60 tahun tu ate. Jadi, balas ma rohanta. Ba songon au 56, be piga taon nai ma na main. Na pakku na i bagasan ate. Ba songon i, na mandok ndang na marbiar i ate angka amang inang. Alai asa pahothon nang haporseaonta i do di tonga-tonga ni silehon tua, sumber kehidupan adalah Yesus Kristus bagi kita semua. Antong asa molo di hajejepek ni ngolu ni jolma, digombarhon nangkaningan songon duhut-duhut, manang songon bunga-bunga, rumput, ba i do ra mangembang di manogotna i, ba peuk di botarina. Asa dohononta tatanda do ra i duhut-duhut i. Asa ndang adong ra duhut-duhut na marumur 100 taon ate. Ba molo pe adong, ba otik do ra i, paling do 5, 10 taon. Alani do ra, ba boi dohonon pohon pinus do ra, na boi 100 taon ate. I pe molo naeng ditobang do ibana, harus lebih 50 taon, 60 taon asa denggan laho baenon di papan ate angka amang inang. Alani do ra pabotohon tu hita di ragam ni ngolunta on, boha do digombarhon hidup kita adalah terbatas, singkat do. Na mardagang do hita, seakan-akan amang inang kita transit. Uju ma mula hami di Kalimantan, ya. Sian Tarakan di Balikpapan transit ma, sian Balikpapan transit ma di Jakarta, sian Jakarta muse transit tu Medan. Jadi kita hanya transit. Na mangulon do hita, na satongkin do hita, na mardagang do hita. Angka amang inang di ngolu on, antong asa unang gabe tadok boha do ngolu on. Alai asi ni roha ni Tuhanta, hot do i saleleng ni lelengna, ise ma nuaeng. Adong do di partingkian on, sai adong dope ra tolu digit ate. Alai gumodang, dua digit do ra. Di umur dua digit do ra, molo tolu digit, i ma ra isi ra tahi angka amang inang, i buku na badia i. Si Metusala do kan, 969 taon nang umurna. I do ra i. Jadi i ma na tolu digit, molo adong pe nuaeng di piga-piga di hita halak Batak, piga ma i. Molo adong di portibi on nang piga-piga, dohononta 105 taon, ba piga ma i. Alai na gumodang dua digit do ra di angka nang umurta. I do nang didok di tonga-tonga ni turpukta di Psalmen ate 90, ba olat ni 70 taon do. Ai do i angka amang. Unang taboto ate, unang pura-pura kita tidak tahu. Olat ni 70 taon do. Boi sahat di ea ni 80 taon. I ma hangaluton, amang. Rap do hata. Di angka parnidaan, di angka dohononta ma pangalangkaion. I ma dohononta jompok do. I do molo didok, ya, amanta situan di kisaran kota mandok. Ai masuk ma amang sintua tu lansia. Ai torop songon na, hape na mate angka amang. Didok, ai torop songon on do dohonon. E, u, daong, daong itu. Ate, ndang songon i. Ndang songon i hape na ate. Molo didok lansia, ba lansia. Tong i do, nang sinta-sinta ni damang on. Banua ginjang memang i. I do pusat ni sentral. Tu banua ginjang. Jadi angka amang inang na mandok, molo tadok selamat ulang tahun, berarti kita mau dengan panjang umur. Jadi, masuk ma ompung si anu, masuk ma amak si anu. Ninna rupani, adong dope amang inang. Jadi seakan-akan kalau masuk ke lansia, sudah dekat rupanya umur kita. Nunga jonok metal pe tu hamatean, daong di Tuhanta do nang suhat-suhat ni ngolu di partingkianta antong. Alani do damang dainang, asa jempek ngolunta on, asa tangkas boha do, boi do baganjangonta, boi do baenonta molo pe di teknologi nuaeng na semakin canggih, tarlumobi ra dohononta boi do masa-masa lisut, masa-masa ribut, manang marharibut, manang penyusutan. Padahal nang dietong angka naposo rupani, hot gogona i daong ate. Di suatu ketika akan lisut, akan ada penyusutan. Molo pe santabi tu angka inangnami, alai angka inangnami, dosen di aha do, di kecantikan, ba boi do na dolak ate parnianggoanna, boi jadi bangkit, dipermak ate, dipermak. Ba boi do ia, nah, i do, ba i do, i do nami parkecantikan inna rupani. Ba, na mandok ada masanya juga, adong do tingkina di ngolu on, kalau sudah berumur di tonga-tonga ni na ngolunta, boi do marharibut, boi do nang huling-huling on muse na marhesut ate. Angka damang dainang, jadi so tarhibur, gabe hot nang gogonta i ada masa-masa. Barang nuaeng do kan bintik-bintik kedua, jadi umum na mar anu, dia ada bintik-bintik kedua nanti. Jadi itulah menandakan bagaimana usia kita ketika bertambah. Anu, las rohanta. Jadi tu angka naposo, ketika ada orang tua kita lansia, mari kita urus. Alana matua do so hita, jala tapangido do hatuaon on, ingkon ganjang umurta di tano na nilehon ni Jahowa Debata nang tu hita. Pasu-pasu do i, antong molo pasu-pasu, ba hot do asi ni roha ni Debata di hita. Yang tahe tabege damang dainang, na di Jonggol, boi lansia naung marumur, amanta, inanta, sahali monding ate. Aduh, miris banget. Saya mau tahu tuh, ke mana itu anaknya yang di Jakarta, ke mana anaknya yang di Bandung? Ai ndang matua do marsogot ibana, hot do gogona i, ketika orang tua itu sudah lansia, ketika sudah bujur. Ai songon na so matua angka naposo nai. Jadi, angka naposo nai, seakan-akan mereka nanti tidak akan berumur panjang kali. Songon na ginjang roha ni angka naposo nuaeng ate, ya. Ai na so dilehon i, bertambah hari, bertambah bulan, bertambah tahun, usia, ba gogo pe moru ate. Jadi, bagaimana ketika itu? Kita masuk kepada lansia. Alani do tangkas na nidok ni turpuk on, jempek do ngolu ni jolma, lapatanna memang kita mempersiapkan di dalam Tuhan, di haporseaonta i. I do na nidokna angka amang inang, asa tangkas di ngolunta on. Di Parjamita 3, martiti be do luhutna na tinompa, martiti be do nasa sangkap-sangkap di hasiangan on. Segala sesuatu ada masanya, lapatanna ndang adong na hot di portibi on. Alani do, ba holan siabali do na boi ate. I pe baen hita do na marsiabali, ba tong do. Tiuk gogo ni ate, ba tong do mate ibana. Itu ma jo ate. Setiap orang ada masanya, dan setiap masa ada orangnya. Ninna, lapatanna boha do? Di jempek, di keterbatasan ni ngolunta, amang inang, naeng berengonta marhite turpuk on, parjolo, molo singkat ngolunta i, taargahon ma ngolunta i, unang salpu so marguna. Paduahon, taargahon ma tingki, unang suda tingki ndang adong hasilna. Molo didok nang Inggris umpamana, time is money, hepeng do tingki i di nasida, hepeng tingki i di nasida. Anggo di hita halak Kristen, time is grace, time is grace, pasupasu do tingki i, taparhaseang ma asa unang buangan hita di tongatonga ni ngolu on. Karena hidup ini adalah kesempatan untuk membuat yang terbaik di bagasan na ngolu. Kadang kita tidak ingat, Bapak Ibu, bagaimana umur kita, jonok do, tangke do, 70 taon, ba lobi sian i otik annon, ba i nama bonus na sian Tuhanta. Alani i di hajempekon ni ngolu, boha do dohononta? I ma, hot do asi ni roha ni Jahowa. Tongtong do i manongtong kasih setia Tuhan selama-lamanya, sampai selama-lamanya. I do las ni rohanta di tongatonga ni ngolunta on. Molo pe tangkas tadok nangkaningan umurta jempek, gabu, alai anggo asi ni roha ni Jahowa hot do i saleleng ni lelengna. I do di hita angka amang inang, molo didok Khairul Anwar, aku mau hidup 1000 tahun lagi. Aha do i, puisi do i. Na didok ni Khairul Anwar di tongatonga ni puisina pe ndang adong na sahat tusi. Alai do lapatanna, asa di parasian tingki sonari, mari kita berkesempatan memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, asa naung sahat do asi ni roha ni Debata di hita, antong boha do hita mangkabiari Debata, tidak terukur, ndang hasuhatan amang inang basabasa ni Debata na tajalo sahat tingki on, tidak terukur kasih setia Tuhan memelihara kita. Ise hita? Halak Batak boi anggo main, ala unang-unang pe secara gaji. Anggo na dipaboa angka di amanami, inanami, lansia di son, ndang dipersiaphon i. Holan asi ni roha ni Debata i do sai dipangasahon. Lapatanna martangiang, huhut mangula do angka hamu damang dainang na parjolo i ate. Jadi, mari sian Jumat Mede marpungu di Ujung Bali ate, sian Katubuson, unang dope tongon hita halak Batak na mangaranto nang di tongatonga ni nang Pulo Jawa on, antong boha do tu hita, asa ndang hasuhatan gogo ni Debata di hita. Tangkas ma asa tapeop i angka amang inang, asi ni roha ni Jahowa tangkas do i di tongatonga ni na ngolunta, i ma taparhaseang, i ma las ni rohanta angka amang inang di tongatonga ni ngolunta on, asa mempersiapkan. Jadi lapatanna kan, mari kita mempersiapkan warisan rohani. Ba unang warisan na laho salpuna ate. Kadang i do cilakana i do, ba unang ra produksi. Dipersiaphon, so tubu dope nga dipersiaphon, pitu generasi. Membuat amang inang menjadi generasi yang cengeng. Pola, molo nunga dipasikolahon, ba unang i. Pola ni mate, alai mari tapersiaphon jabuna, tapersiaphon muse masa depan untuk membuat menjadi generasi yang cengeng. Pola, songon na bagian hita tu Tuhanta i ma songon i. Disarihon ari marsogot do, ari marsogot halak sipelebegu do na sai holsoan di sipanganon, i do pandohan ni Tuhanta. Antong di jempek ni ngolu, di gabe ni ngolu, di ngolu na terbatas, mari hita tongtong mangingot holan asi ni roha ni Debata do na hot ro di saleleng ni lelengna di tongatonga ni na ngolunta on. Antong tangkas i do nuaeng na diigil marhite minggunta sadari on, asa tangkas mangkaporseai. Di keterbatasan hidup kita, mari kita kembali kepada Tuhan. I ma molo tauji di HKBP nang di sampe sekitar 40%, 30% na marminggu i, na itu dia manjong mau. Ai na so dihalaputi do ngolu ni partogihonna, ngolu ni nang di ujungna sogot kita Bapak Ibu sebagai warga kerajaan duniawi, tetapi mengingat sekaligus bagaimana kewargaan kita nantinya di surga. Inang tapadimun-dimun do ra ate angka amang inang di ngolu saonari on, songon i nang parsaoranta sogot. Jadi, ya, tabereng partingkian memang. Alai gabe partingkian on ma hita mambahen ndang naeng martuhan, ndang marparsaoran hita, ndang manohali hata ni Debata. Kita tidak dengar-dengaran akan firman karena kebutuhan yang selalu menghempit, ala ni kebutuhan na marsiranggut, ndang taingot be na martuhan on, so taboto, kadang. I do ate. Na munding sian hita. Kadang mauliate ma di Tuhanta, boi do na suhut dipaboa hita sian ganup paristarahanta. Molo songon hita, molo so dungo hita na suhut, tu ise dohononmu amang, tu ise dohononmu inang? Hak prerogatif di Debata, na patangkas di ganup ni ngolu, di jempek ni ngolu, di keterbatasan ni ngolunta, mari kita tetap setia kepada Tuhan. Ingkon tangkas do hita mangkalaputi bahwa ngolu on holan asi ni roha ni Debata do nang di ngolungku. I do naeng parindangionta angka amang inang ate. Jadi unang biar na marposo ate di halak Batak. Olo do, margogo di tano rara ninna, i do naeng hukum na martano rara on ate. Di tano rara pe ndang margogo nasida, hape ndang diingot jempek do ngolu on, boi tadok, molo be nuaeng holong mangalap holong, ba boi ma di angka amang tonga-tonga ni huria, ba boi masuk pangan di tonga-tonga ni angka pembangunan, di angka padirihon angka huria rupani, alai boi do HMH, holong, hosom mangalap hosom. Jadi ndang manyanake hosom mangalap hosom, alai tangkas ma holong na masihaholongon i ma songon ama-ama tu ianakhonna, songon i do lobi asi ni roha ni Debata ndang hasuhatan di tonga-tonga ni nang ngolunta. I do nuaeng tagenerasihon angka amang inang, angka ngolu na marlas ni roha di tonga-tonga ni angka sundut na umposo. Tangkas pangkeonta sadenggan-dengganna asa adong warisonta, ada legacy, legacy laho pabotohon aha do warisan, ndang arta be, alai partondion ma tu nasida asa adong sitiopon ni angka generasi, generasi. Ima didok, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan cinta kasih, legacy atau suatu perbuatan yang baik. I do ra nang berengonta damang dainang di ngolunta on, antong molo taburus pe nangkaningan asa tatanda do ise do sumber kehidupan i. Lapatanna naung di bagasan asi ni roha hita tetap tu padan, tu patik ni Debata. Kita mau dengar-dengaran akan firman Tuhan. Ingkon marojahan di hata i do hita nang saluhutna huria ni Tuhanta. Alani songon bunga-bunga hatop laho salpu, gabe do nang ngolunta on. Paingothon hita, mari kita dengan menyampaikan, pasahathon ngolunta on sian nasa roha, sian nasa tondi tu Debata nampuna ngolu dohot hangoluan on. Jadi kita ingat amang inang, kita hanya sementara, kita hanya transit. Na mardagang do hita di portibi on, taparsiaphon tu ngolu, nunga do nang na mate dope sian hita mangolu nuaeng, laos paimahon di haroro ni Tuhanta paduahalihon. Antong di angka na poso pe ate, kadang ke Indonesia sudah sampai sekarang amang inang, kita hati-hati, dan kami juga para hamba Tuhan, angka pandita undang-undang nuaeng sian Eropa sudah di ateis, i Tuhanta. Aha i, songon dia ugamo i, inna rupani, na tulang be angka na poso nuaeng sudah nyaman, sudah zona aman dia akan kehidupannya. Alana diingot i ma kesombongan na poso nuaeng ate. Ala nunga denggan ngoluna, hape na tapasikolahon do i. Alai dung nyaman ngoluna, dung margaji timbo, adong ma godang nuaeng sudah masuk Indonesia menjadi manusia ateis, tidak mengenal Tuhan, tidak mempercayai Tuhan atas hidup dan kehidupannya. Itulah menjadi, kayaknya marsahit do i ate, angka damang dainang. Ketika sekarang anak-anak sudah dalam zona aman, nunga masuk hita on, ndak usah, ndang olo be ribut nuaeng angka baoa laho mangoli. Parompuan pe songon i ma, tidak mau ribet lagi untuk menikah. Ngapain bersuami, ngapain lagi beristri? Jadi ndang olo be ribet. I ma di kesombongan, di keegoan ni hajolmaon nuaeng di partingkian on. Alani do huhalo hita, menanamkan warisan, legacy kepada anak-anak kita. Warisan rohani ma, asa tangkas na martuhan nasida, asa tangkas na mangingot bahwasanya hidup ini kasih karunia Tuhan, holan asi ni roha ni Debata na saleleng-lelengna i do nang di hita. Tong i ma tapaingothon damang dainang tu angka suhut na umposo asa gabe na tangkas nasida mempersiapkan ngolu dohot hagoluanna. Jangan hanya di kesementaraan ini hidup mereka mempersiapkan, atau i ma nang di hita damang dainang, nang di angka natorasnami di angka lansia nang di tingki on, mari dengan naung tangkas dihaporseaonna, mari di warisan kerohanian itulah kita mau berikan kepada regenerasi muda sekarang. So tung mau annon ate angka amang inang, taida di angka naposo nuaeng sudah mengganti karena tingginya teknologi ini, mau menduakan Tuhan, mau menggantikan Tuhan di dalam kehidupannya. Ndang marsigantung di Tuhan i be nang ngoluna i ma nuaeng di bagasan ni teknologi. Seakan-akan tadi sudah banyak menjadi tadi ateis. Na tangkas di penawaran teknologi nuaeng nunga serba adong be, serba saji penawaran-penawaran yang ada sekarang. Alai nunga boi damang dainang dongan sahuria, nunga boi menjamin keselamatan dalam kehidupan kita kelak. Daong, so tung dirimpu teknologi, so tung dirimpu nuaeng nang zona aman ibana. Molo so tangkas do, boha do asi ni roha, kasih karunia Tuhan yang telah dia terima di dalam kehidupannya. I do nuaeng tangkas nang jujur tu hita damang dainang, asa mangolu hita holan mangolu, holan asi ni roha ni Debata na manongtong saleleng-lelengna. Antong i ma mamborhati hita, angka amang, tangkuhon ma nang di ngolunta on, holan asi ni roha ni Debata do nang ngolungkon. I ma tangkas songon na di endenta i ate, di 219 i. Boha do tutu, molo nunga mate hita, tiop do supina ate. Alai tadok ma songon endenta di 248 ate. Saleleng ho di tano on, patidur ma roham, paingot-ingot ma tongtong didok ni Debata, sai songon hau na denggan ma ho ramos parhurian i. Antong taendehon ma jo amang di 248 hata i ate. Saleleng ho di tano on. Taendehon tolu-tolu ia. Saleleng ho di tano on, paingot ma tongtong, paingot-ingot ma tongtong nidok ni Debata. Ayat 2. Sai songon hau na denggan ho ramos parhurian i. Ngoluna pe na uli do antong sai dilului. I ma asi ni roha ni Debata na manongtong ro di saleleng-lelengna marmahani ngolunta nuaeng sogot di bagasan na ngolunta di haporseaon di Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan, gabe jempek do ngolunami, terbatas do ngolunami Tuhan di hasiangan on. Alai na manongtong do asi ni roham mandongani angka na porsea na tangkas di bagasan hatami, sai na dapotan pasupasu asi ni roha do molo pe nang gabe ngolunami jempek Tuhan, molo pe hutinggalhon hami tano on, alai manongtong do Ho Tuhan, sahat nang tu hamatean pe, sahat nang tu hangoluan sogot di banua ginjang, manongtong do asa Ho mangalehon haluaon di hami, gabe marnampuna di harajaon banua ginjang, gabe warga kerajaan surgawi hami. Antong diingot hami Tuhan, huriam, ama ina, jempek do ngolunami, gabur do ngolunami, nang tu angka naposo mangingot denggan ni basam, asi ni roham na manongtong i Tuhan, marmahani, marmudumudu hami, unang lupa hami Tuhan. bahwa sada ngolu nang holan ngolu anugerah, asi ni roha do naung dipasahathon i pe Tuhan. Tangkas ma nang natoras ompung mambahen warisan rohani, legacy na tangkas siihuthon di angka sundut na umposo asa marhaporseaon dohot Jesus Kristus. Tangkas di ngolu nasida dengar-dengaran akan firman Tuhan, i do ngolu dohot hangoluan nami naung di bagasan asi ni roham, i hami Tuhan, mangolu pe hami, marpungu pe hami sahat di tingki on di huriam on Tuhan, holan asi ni roham do di ngolu nami. Unang lemba roha ni angka sundut na umposo, unang gabe langgus hami, satongkin gabur do, jempek do ngolu nami, na terbatas do ngolu nami dipasahat Ho di ngolu na terbatas on. Pahothon ngolu ni haporseaon nami ma di Ho Jesus Kristus, silehon tua nuaeng dohot silehon tua sogot di banua ginjang. Mauliate ma Tuhan di parsaoran nami na uli on, di parsaoran dohot nang huriam, di HKBP Cakung rap dohot Ama Tuhan na sian Bumi Anggrek. Tangkas Tuhan diboto Ho huriam na di bagasan hamaolon pe na di 20 taon na dibuka be Tuhan. I ma Tuhan mangalap angka las ni roha dohot nang berbagi kasih nang huriam nian, asa boi di tingki angka ndang main, boi lam jongjong huriam nang di perizinan, songon nang hajongjongan ni huriam di HKBP Cakung on. Pasupasu angka amanami, inanami Tuhan, di ulaon nasida na marhadame, pasupasu inanami nang pandita na manguluhon huriam di Cakung on, songon i rap dohot angka amanami, inanami parhalado Tuhan, di tingki on nang tu angka ari na mangihut. On ma pasahaton nami na uli na denggan Tuhan, bahwasanya hot ro di saleleng ni asi ni roham manongtong di hami, antong mangolu hami nuaeng Tuhan, holan asi ni rohami do na hupangasahat hami. I ma Tuhan, naeng tonahon nami nang tu angka sundut na umposo, gabur ni ngolu, jempek ni ngolu, keterbatasan ni ngolu, asa hot martuha di Ho ale Jesus Kristus, silehon hangoluan nuaeng dohot silehon hangoluan sogot. Urasi hami Tuhan sian dosa parnami, asa lam talu hami manjalo hasintongan ni barita na uli dohot nang habaoran ni pasupasum hami Tuhan, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhanta, tapuji kita. dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.